Brynjar, leiktíðin á enda væntanlega ekki svona sem að þið vildu ljúka þessu en þegar einhvern veginn komust við stýrið þarna snemma í fyrri hálfleik og þið voru í vandræðum með að komast svona upp á hliðin Já, við vorum alltaf elta og svo þannig að í byrjum þriðja leikur þá byrjuðum við vel náum ekki að koma stýrið, við vorum með á síðan brotnum aðeins, lendi 15 myndir, komum samt tilbaka og jöfnum leikinn hérna og við klikkum svona krúsial atriði svona til þess að ná þessu yfir okkar band og síðan voru þeir bara með Brussard og Seglingski þannig sjóðandi heita og þeir fóru illa með okkur í kvöld Tímabilið eldsnöggt ef þú sumir það upp, þetta búið að vera svona hálfgert jójó hjá ykkur eða? Já, þetta er erfiðasta tímabilið sem ég hef tekið þátt í, þetta búið að vera að reyna mikið á andlega liðina þannig að það ekki gaman að tapa 11 leikjum og vorum bara ekki að fungera vel í vetur en við náðum einhvern veginn að berja okkur saman fyrir úrslagskeppnina og sýndum það að við hefum alveg fullu tré við hérna Grindvíkingana en þeir eru náttúrulega búin að vera með sitt lið allan vetur fórum með það í æfingarferð þarna og búin að vera alveg saman í allan vetur og það er erfitt að keppa við svona sjóa lið þeir náttúrulega halda áfram að vita hvað þeirra styrkleikar eru við vorum ennþá svona alltaf að reyna að finna okkar styrkleika en síðan bara kom það í ljós að þeir voru bara betri við Hvað ber framhaldið í skauti? Það var bara kemur í ljós bara næstu vikum og síðan við ætlum bara að stefnum á titilin næstari það var á hreinu Takk fyrir Brynjar